Nye fiavi. Tɔnye ɖe la te nɔ tea? Mebo nenɔ te le le ŋutifafa dome gblẽ ne. Nyateƒea? Nye fiavi, enyuie ko dzi mele na wò. Nyemate nye agba na wò gbeɖe o. Fiagã, míaƒe gbedovawo to vo. Tɔnye nye kpakple wò axixe vovovo me mítso. Wò fiaɖuɖu amegbetɔ gbɔ afi sia ko sẽ, gake gbɔgbɔ ƒe xexea si kpatse le afi sia dzia ye me metso. Meɖuna nu kpakple fiagã siwo nye fia numakumakua. Mate ŋu va nɔ nu si Mawu agblɔ nem le afi sia o. Emɔ nyea to vo ne tɔwoa, nenema ke ne wò hã tɔwoa. Eya ta mele wò klã tɔnye. Mègatutu mo o. Nyemaɖe ŋutsu mɔ kpɔ gbeɖe o. Hm?